Rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Cette salutation que nous venons de prononcer, c'est la salutation qui a été enseignée par tous les prophètes. Bien sûr. Et c'est pour ça, dans Jean chapitre 20, à partir du verset 19, verset 21 et verset 26, lorsque le prophète Jésus est entré, il a trouvé ses apôtres et les a dit que la paix de Dieu soit avec vous. Donc quand les musulmans disent Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ça veut dire simplement que la paix de Dieu soit avec vous. Clair. Donc c'est la meilleure des salutations. C'est la salutation qui surpasse bonjour, bonsoir. Parce que bonjour, bonsoir, c'est limité dans le temps. Alors que la paix de Dieu soit sur toi, c'est éternel. C'est une prière et c'est une bénédiction. Clair. Donc comme on le disait tout à l'heure, c'est une chance. C'est une chance pour nous d'avoir ce dialogue interreligieux. Voilà, nous avons ici le Coran et la Bible. Alors que nous savons aussi que les musulmans croient en tous les prophètes. Un musulman croit au prophète Mohammed, au prophète Jésus, au prophète Moïse et tous les prophètes, comme c'est confirmé à la Sourate 3, versets 84 à 85. Nous ne faisons aucune différence parmi les messagers. Donc, musulman, islam, c'est comme ça. Donc, chers parents, comme nous allons le donner tout à l'heure, nous savons que beaucoup de nos parents, ils ne sont pas allés à l'école. Ils ne savent pas lire. Et quand ils lisent, ce sont d'autres personnes qui interprètent pour eux. Aujourd'hui, on va vous aider. On va s'aider, Inch'Allah, et on va voir pourquoi les musulmans sont musulmans et pourquoi les non-musulmans sont non-musulmans. Donc, ce qu'on va vous faire savoir, c'est que tous les prophètes, il faut le savoir. Il faut que nous sachions que tous les prophètes qui sont passés sur la terre ont enseigné l'islam. Clair. Ils ont enseigné l'islam, c'est pour ça qu'il n'y a aucun prophète. Un prophète qui a passé sa vie, sa mission sur la terre, qui a enseigné une autre religion en dehors de l'islam. Même Jésus est un musulman. Donc, le prophète Jésus en premier, lui-là même qui a demandé à ce qu'on fasse la volonté de Dieu, ce n'est autre que l'islam. Clair. L'islam, c'est la soumission totale et inconditionnelle à Dieu, le créateur des cieux et de la terre. Et c'est pour ça que tous les prophètes qui sont passés ont transmis ce message. Ont transmis ce message de la soumission, ce message de faire la volonté de Dieu pour avoir le paradis. Donc voilà en quelque sorte comment on définit l'islam. Mais comment se fait-il aujourd'hui que le mot islam, quand les gens l'attendent, ils pensent que ça ne concerne seulement que les Arabes. Voilà, ils pensent que c'est une religion arabe. Alors que tous les prophètes qui sont venus ont prêché le message de l'islam. Et parlant du prophète Abraham, Dieu parlant du prophète Abraham dans le Coran, il dit à la sourate 3, à partir du verset 67, écoutez, Dieu qui est en train de parler de notre père Abraham. Abraham, le père de la foi, le père du Tawhid, l'exemple, le modèle même de la piété dans sourate 3, verset 67. On va lire et vous allez voir ce que Dieu dit concernant le prophète Abraham dans le Coran. Sourate 3, verset 67. Abraham n'était ni juif ni chrétien. Il était entièrement soumis à Allah, musulman, et il n'était point du nombre des associateurs. Donc, je ne sais pas si vous avez écouté quelque chose. Dieu dit, à la sourate 3, à partir du verset 67, Abraham n'était ni juif ni chrétien, mais c'était un soumis. Clair. Donc, si Abraham était un musulman, ça veut dire tous les enfants qu'il va mettre au monde, il doit impérativement leur enseigner l'islam. Ils sont tous des musulmans. Donc c'est pour ça Ismaël, c'était un musulman, Isaac, c'était un musulman, Jacob, c'était un musulman, Joseph, Jésus, Moïse, jusqu'au prophète Mohammed, ils se sont toujours soumis à Dieu. Donc tous les prophètes en réalité ont transmis le message de l'islam. C'est pourquoi celui qui ne pratique pas l'islam, il ne peut pas se référer à un prophète. Parce que les prophètes, c'est l'exemple à suivre. Jésus, le prophète Jésus, en parlant de son exemple à suivre, il a dit dans Jean chapitre 5, verset 24. On va lire Jean chapitre 5, verset 24, avant de lire pour vous Jean chapitre 14, à partir du verset 24. Mais lisons d'abord Jean chapitre 5, verset 24, et vous allez voir que tous les prophètes ont transmis le message de l'islam. Jean 5, à partir du verset 24. Jean 5, verset 24, écoutez le prophète Jésus qui est en train de vous appeler à l'islam. En vérité, je vous le dis. En vérité, je vous le dis. En vérité, je vous le dis. Celui qui écoute ma parole. Celui qui écoute ma parole. Et qui croit en celui qui m'a envoyé. Et qui croit à qui? À celui qui l'a envoyé. Donc ici, Jésus est un messager. Jésus n'est pas Dieu. Donc il dit celui qui croit à celui qui l'a envoyé. À la vie éternelle. Il a la vie éternelle. Il ne vient point en jugement, mais il est passé de la mort à la vie. Donc on a écouté le prophète Jésus. Qui dit clairement, il dit: En vérité, je vous le dis, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé, il a la vie éternelle. Et la vie éternelle, c'est le paradis. Donc en réalité, si tu étais à l'époque de Jésus, tu dois croire d'abord à Jésus, ce qu'il a apporté comme message, Clair. Qui est l'évangile. N'est-ce pas? Et en suivant l'enseignement de Jésus, en reconnaissant Jésus comme un envoyé de Dieu, tu peux avoir le paradis. Clair. Donc, mais, il ne s'est pas arrêté là. Il a dit dans Jean chapitre 14, à partir du verset 24. Jean 14, verset 24. Écoutez Jean 14, 24. Celui qui ne m'aime pas ne garde point mes paroles. Maintenant, ceux qui n'aiment pas Jésus là, c'est à eux Jésus parle ici. Il dit: Ceux qui ne m'aiment pas ne gardent pas ma parole. Est-ce que vous aimez Jésus? Oui, si vous aimez Jésus, on va vous donner les paroles de Jésus et vous allez voir. Est-ce que réellement vous l'aimez ou vous ne l'aimez pas? Parce que Jésus, avant de partir, il a donné une prophétie. Il a donné un homme qui va venir, un consolateur, un prophète qui allait venir après lui et que vous devez suivre. Maintenant, comme il a dit dans Jean chapitre 14, verset 24, si vous m'aimez, vous garderez mes paroles. Donc, au contraire, si vous n'aimez pas Jésus, vous n'allez pas garder ses paroles. Donc, on va lire les versets, les prophéties concernant le prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Parce qu'il y a des gens qui ne connaissent pas le prophète Mohammed. Il y a des gens, quand on les parle de Jésus, ils sont contents, ils sont d'accord. Quand on les parle de Moïse, ils sont d'accord. Clair. Quand on parle d'Abraham, ils sont d'accord. Mais quand on les parle du prophète Mohammed alayhi salatu wassalam, non, là il y a débat. C'est les bêtes Là il y a noires. Problème. On va vous montrer que Jésus même, avant de partir, a dit clairement qu'il y a un messager qui doit venir après lui. Il a annoncé clair. Il a annoncé. Maintenant, comme il a dit dans Jean 14, verset 24, que si vous m'aimez, vous garderez mes paroles. Donc si vous n'aimez pas Jésus, vous n'allez pas garder ses paroles, n'est-ce pas? Clair. On va lire ensemble Jean chapitre 14 à partir du verset 26. Jean chapitre 14 à partir du verset 26. Et vous allez constater que nous sommes tous amenés, nous sommes tous appelés à croire en un seul Dieu et aussi ses prophètes. Maintenant, les prophètes qui vous envoient, vous n'avez pas le droit de les rejeter. Lisons ensemble. Jean 14, à partir du verset 26. Oui. Mais le consolateur, le consolateur, l'esprit de vérité, l'esprit de vérité, que le Père enverra en mon nom. Ah, le consolateur, l'esprit de vérité que le Père enverra. Ça veut dire qu'il va envoyer, mais c'est après. N'est-ce pas? On va lire Jean chapitre 15, le verset 16. Il s'agit d'une prophétie claire sur le prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Mais ils ne vont jamais vous dire ça, soyez sûrs. Ils ne vont jamais vous dire ça parce que si on vous montre ça, vous allez aller à la mosquée. Donc on ne peut pas, les gens ne peuvent pas vous montrer ça. Ils sont obligés de cacher, cacher, cacher. Bon, jusqu'à nous, on est venu maintenant, Inch'Allah, on va vous aider à comprendre. Jean 15, à partir du verset 16. Consolateur. Oui. Ok. Jean 15, à partir du verset 16. Oui. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi qui vous ai choisi. Et vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez des fruits et que votre fruit demeure. Afin que vous demandez au Père en mon nom et il vous le donne. C'est pas ça. Non, c'est pas ça. Donc, on va prendre un autre verset qui est Jean chapitre 16, à partir du verset 7. Écoutez très bien. Jean chapitre 16, verset 7, le même consolateur. Allahu Akbar. Parce que nous espérons que, comme Jésus l'a dit dans Jean 14, verset 24, si vous m'aimez, vous garderez mes paroles. Ça veut dire, si vous croyez en Jésus, vous devez croire ce qu'il a dit. Clair. Et vous devez chercher à savoir ça signifie quoi. Lisons. Jean 16, verset 7. Cependant, Cependant, je vous l'ai dit la vérité. Je vous l'ai dit la vérité. Il vous est avantageux que je m'en aille. C'est Jésus qui est en train de parler à ses apôtres. Donc il parle à vous aussi. Il vous est avantageux que je m'en aille. Jésus dit: c'est avantageux pour vous que lui s'en aille. Car si je ne m'en vais pas, car si lui ne va pas au ciel, le consolateur ne viendra pas vers vous. Le consolateur ne viendra pas vers vous. On continue. Mais si je m'en vais, Si je m'en vais, je vous l'enverrai. Continue. Et quand il sera venu, Quand il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. Le verset 13 maintenant. Verset 13 de Jean 16. Oui. Quand le consolateur sera venu, Quand le consolateur sera venu, c'est Jésus qui est en train de parler de quelqu'un. Dans d'autres Bibles, c'est mentionné paraclet. Dans d'autres versions, c'est consolateur. Le prophète Jésus, alayhi salam, avant de partir, il reprend le verset. Jean 16 à partir du verset 13. Jean 16, 13. Quand le consolateur sera venu, Quand le consolateur sera venu, l'esprit de vérité, l'esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Il vous conduira dans toute la vérité. Car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et vous l'annoncera les choses à venir. Est-ce que si nous aimons Jésus, si nous aimons Moïse, si nous aimons tous les prophètes, on doit croire à leur message? Clair. Jésus dit, Jean chapitre 16, à partir du verset 13, plus précisément, quand le consolateur sera venu, L'esprit de vérité, l'esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, chers parents. Est-ce que le consolateur là, l'esprit de vérité, il est venu ou il n'est pas encore venu? Question. C'est une question. Parce que si c'est le Saint-Esprit, dans Jean chapitre 20, verset 22, on nous dit que quand Jésus était encore sur la terre, il a donné l'Esprit Saint à ses apôtres. Le Saint-Esprit. Mais le consolateur dont il est question, il fallait que lui s'en aille. Il dit qu'il vous est avantageux que je m'en aille. Car si je ne m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas. Jean 16, verset 13. Donc le consolateur ne devait pas venir trouver Jésus sur terre encore. C'est incongru, c'est inconcevable. Ce qui est plus logique, c'est qu'il fallait que Jésus s'en aille et que le consolateur, que le prophète Mohammed, salam, il fasse son arrivée sur la terre. Donc, simple, simple. On va essayer de résumer un peu en mooré pour vous. Ça dit ici. Tõnd wilgda mama tɩ nabiyaamã Mohamado Alayhi salatu wassalam. Wẽmba fãa kõosd ne nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wassalam. B kõosd ne Jésus Isa ibn Mariam a Mariam biiga Isa yaa nabiyaamã tɩ wẽn tʋmsa baan Israɛl kambã nengẽ. Tõnd leb n kõosd ne Moyiisi a Musa. Tõnd kõosd ne nabiyaam dãmbã fãa la yaa yɛrame la sãn welgd nabiyaam dãmbã. Clair. N yel n dat n welg b nabiyaam dãmbã ne taaba la b welg b ne Wẽnnaamã bãmb dãmbã la tõnd n gomdã. Fo sã n yel fo kõosd ne Jésus la fo ka kõsd ne Moyiisi, fo tara problème. Fã yel fo kõsd ne Moyiisi la fo ka kõsd ne Jésus, fo le tara problème Wẽnd nengẽ. Fã yel fo kõsd ne nabiyaam dãmbã fãa la fo yãka ye fo ka nonga fo ka rata ye kell yaa beem la fo n dĩ ne Wẽnnã la masã nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam lislaoongã nebã wʋsg tẽedame tɩ a yetɩ lislaoongo yaa dĩin yĩ arab tẽng wa ã lislaoongã Wẽnd meng kõo kaseto tɩ yẽ ka sik dĩir kõ ãdem-biisã tɩ sãn ka lislaoongã ye yaa Wẽnd meng n wilg woto ne Korãnã pʋga sura 3 à partir du verset 19. Donc n le paas yaa nabiyaam dãmbã fãa n wa wã yaa lislaoongã la b taasre a Zeezi waame a ka tol n bas dĩin dũni wã zug yaool n loot tɩ sãn ka lislaoongã ye. Tõnd bee ka Biblã bee kaane d tõe n vees n gesame bala lislaoongo yaa fo sak Wẽnd sẽn data yel ninga Wẽnd sẽn dogl fooma fo yet fo sakam fãa yet fo sakam la fo tũudame fo yella manegame la masã fãa n zags Wẽnd daaba fo lʋɩta kɩf n pʋga fo lʋɩta zĩig ninga sẽn yaa Wẽn kɩɩsga yẽ me la a sʋtãan sora a sʋtãan sora yaa fo kɩɩs Wẽnde la nabiyaam dãmbã wa ne so ninga wã yaa fo sak Wẽnd daaba tɩ nabiyaamã Isa a Zeezi Biblã pʋg mengã t'a reng n kõ kibare Jean 14 24 yaa n yeel n pʋgdbã yẽnda wã yaa yãmb sãn mikame tɩ yãmb sɩd nonga maam bɩ kõ sɩd ne maam sẽn goma la yãmb sãn ka nong maama ral yãmb bas mam n goma t'a Zeezi gom Biblã pʋgẽ yeele yẽ sãn looge ned n na n wa la soaba sãn wa bɩ yãmb pʋga tɩ wãn kõ kaset Korãnã pʋg sura 61 verset 6 tɩ a Zeezi n wa na n looga la tʋgsa sahabsa yẽ loogda la nabiyaam wate nabiyaamã sãn wa bɩ kõ sɩd ne nabiyaamã tɩ nabiyaamã wa tɩ b maan sũ-puuri la sũ-kiiri ne nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam. Ned woo sẽn be dũni kãngã zugu n yet tɩ yẽ ka saka nabiyaamã Mohamado yaa beem la rɩ ne nabiyaamã la leb n dɩ ne Wẽnde bala ra telame tɩ wẽ Korãnã pʋga lislaoongã ra tõnd ka welg nabiyaam dãmbã ye. Tõnd kõosd ne nabiyaam dãmbã fãa wa Wẽnd sẽn kõ kibar Korãnã pʋga la tõnd leb n sake tɩ yaa Wẽnd n tʋmsem. Tɩ nabiyaa limoongã zẽng raada yoobã pʋga a le naagame dal fo kõs ne nabiyaam dãmba la rũndã nebã be la ra taaba tɩ fo tẽ yãka yõ tũ la fo baa yõ tɩ fãa rigda Wẽnd nengẽ la Wẽnda yẽ tɩ fo tũ yõ wã tɩ fo zaga la fo lebg n tũud Wẽnnaam ka tũ fo zĩ ninga wã yẽ la problème. Donc Jean chapitre 16, à partir du verset 7 à 13, a Jésus goma ne sa bõna a poorẽ pʋgd sa a poto rãmba la baa yɛlb tɩ yẽ loogdame la yã n looge ned n na n wa ne ning n na n waa wã a na n waame wã wilg yãmb sɩdã zĩiga bala yɛla yẽ rat n wilg yãmba. Jésus dit quoi? Il dit: «J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais vous ne pouvez pas porter toutes ces choses là dès maintenant.» Wilgame tɩ yẽ ra tara teedo yɛl woto yẽ n da rat n taase a poto rãmba la wakata ra nan ka ta ye la yẽ loogr poore nabiyaam ning n na n waa wã yẽ na kell wa welg yɛla fãa kõ ãdem-biisã tɩ be Biblã pʋga tɩ Wẽnd le kõ kaseto Korãnã pʋga sura 61 verset 6, sura 61 verset 6. Donc nabiyaamã Mohamado ral yãmb kõsd ne yãmb sãn maan sũ-tĩiri ne moyɛmba la yãmb dat n rɛgem lis-raoongã la yãmb yet yãmb ka kõsd ne lis-raoongã tɩ bala ka zĩigã n tõe n fãa yãmb alkiyom daare fãagd ka le be rũndã n yɩɩd Wẽnd ye nabiyaam dãmbã bãmb yaa sabaabo la fo na tũ nabiyaam ninga wã yẽ yʋʋra la woto sura 61 verset 6. Sourate 61. Sourate 61, verset 6. Oui. Et quand Jésus, fils de Marie, dit: «Ô enfants d'Israël, je suis vraiment le messager d'Allah envoyé à vous, confirmateur de ce qui, dans la Torah, est antérieur à moi, et annonciateur d'un messager à venir, dont le nom sera Hamad.» Puis quand celui-ci vient à eux avec des preuves évidentes, il dit: «C'est là une magie manifeste.» Tɩ neeme donc Kʋrãnã pʋga rẽ n kɩt masã ra tõnd sõse ayo sosg sãn ka be a to nina na tɩ yãame n paoog lis-raoongã n tũud moɛɛmã mik yẽ mengã yaa zu-beedo nabiyaamã Zeezi a yʋʋra Kʋrãnã pʋgã waa sẽn dat n ta noor 40 a maa Maari suratul Mariam surat 19 surat piila wɛ yaa a nabiyaamã Zeezi maa surat la entière tɩ b rɩk n kõ n maa baa Biblã pʋga a Maari pa tar chapitre beene ye la Korãnã pʋga a Maari tara chapitre yaa waoor tɛkɛ n sɩd kõ Zeezi ma wã t'a Zeezi mengã yʋʋra wa Korãnã pʋga n dat n ning noor 40 rẽ fãa wilgdame wẽmba mi a Zeezi kɔa b mi a menga tõnd tara Jésus bãngr meng n yɩ neb nins tɩ bãmb pʋgda a Jésus wã. On a la connaissance de Jésus plus que ceux même qui disent qu'ils suivent Jésus. Clair. Parce que le vrai Jésus là, c'est lui qui a été envoyé aux enfants d'Israël. C'est lui qui a parlé dans le berceau. Le vrai Jésus là, c'est lui qu'ils ont envoyé aux enfants d'Israël. Clair. C'est écrit dans la Bible et c'est écrit dans le Coran. Matthieu 15, 24. Maintenant, si vous ne croyez pas en ça, ça veut dire que vous avez un problème. Ça veut dire que votre foi a un problème. Parce que pour avoir la foi, il faut croire. On croit en quoi? On croit au message que le prophète a apporté. Jean 14, 24, celui qui ne m'aime pas ne garde pas mes paroles. Donc vous comprenez pourquoi l'islam, c'est la religion que les prophètes ont enseignée. Si tu n'es pas musulman, en fait, si tu refuses l'islam, faut nous dire, tu vas aller où? Celui qui ne veut pas pratiquer l'islam, c'est quelle religion il va pratiquer? Sourate 3, verset 19. Sourate 3, verset 19. 7. 7. La religion acceptée d'Allah, c'est l'islam. La religion acceptée d'Allah, c'est l'islam. Ça veut dire, wẽnnaam n yar dĩin ninga wã yaa lislaoongo tɩ nabiyaam dãmbã fãa me n wa yaa lislaoong la b taare ned sã n belg yãmb ye tɩ no tɩ dĩin dãmba a taa tãag t'a naase sok yã n gese rẽ bãmb fãa sʋka yaa question pa ned a yet tɩ dĩin dãmbã yaa wʋsgo bɩ soka soaba n gese dĩin bãmb fãa sʋka yaa pʋg la Wẽnd nenda. Si les gens vous disent qu'il y a plusieurs religions là, posez-leur la question. Mais parmi toutes ces religions-là, c'est laquelle qui est pour Dieu? L'islam. Parce que c'est très important. On peut être d'accord qu'il y a plusieurs religions. Il n'y a pas de souci. Vous pouvez dire ça. Mais parmi toutes ces religions-là, c'est quelle religion qui est pour Dieu? L'islam. Ce qui est pour Dieu là, c'est ce que tous les prophètes ont apporté. Dieu ne peut pas envoyer tous les prophètes et puis les donner des différentes religions. Ce n'est pas possible. C'est pour ça que chaque prophète qui vient, il parle du prophète qui l'a précédé. Quand Jésus est arrivé, dans Matthieu chapitre 5, verset 16 à 17, il dit clairement, il dit: «Ne pensez pas que je suis venu pour abolir la loi, ni pour supprimer les prophètes, mais je suis venu pour l'accomplir.» Clair. Aussi longtemps que les cieux et la terre existeront, aucune lettre de ce livre-là ne doit être effacée. Clair. Celui qui effacera un seul iota de ce livre-là sera appelé le plus petit dans le royaume des cieux. Et celui qui respectera et qui appellera aux gens à suivre ces écritures sera appelé le plus grand dans le royaume des cieux. Donc en réalité, Jésus n'a pas supprimé la loi de Moïse. C'est ça, le prophète Mohammed aussi est venu. Il est venu, il n'a jamais dit que Jésus a menti. Ce que Jésus a dit, il a dit c'est vrai. Il a confirmé. L'évangile a été donné à Jésus. Clair. On est tous d'accord. Maintenant, le prophète Mohammed, le dernier prophète qui a été envoyé à toute la race humaine. Le dernier prophète, celui-là même qui a été envoyé à tous les hommes, sans exception. C'est le prophète Mohammed seul qui arrive et qui nous appelle à croire à tous les prophètes. Mais lui, sa différence, c'est que lui, il a été envoyé à tout le monde. Alors que les autres prophètes ont été envoyés vers leur peuple. C'est pour ça que le prophète Mohammed, il dit clairement, dans un hadith, c'est très important. Il dit, contrairement aux messagers qui m'ont précédé, moi, Mohammed, j'ai été envoyé à la totalité des êtres humains, alors que les messagers qui m'ont précédé ont été envoyés à leur peuple. Ça, c'est un hadith du prophète Mohammed. Donc, dans ce hadith-là, on peut vérifier, on peut essayer de voir est-ce que ce hadith du prophète-là, c'est vrai ou bien c'est faux. Le prophète nous dit, il dit, lui, il est différent des prophètes, des autres prophètes. Pourquoi? Parce que les autres prophètes ont été envoyés vers leur peuple respectif, alors que lui, Mohammed, a été envoyé à toute l'humanité, comme c'est confirmé dans le Coran, sourate 21, verset 107 et sourate 34, verset 28. Clair. Est-ce que le prophète a dit la vérité, oui ou non? Il a dit la vérité, bien sûr. Parce que si un prophète ment, on ne peut plus croire en son message. Alors que les prophètes ne peuvent pas mentir. Le prophète Mohammed, il dit Jésus, Moïse, Salomon, David, tout cela a été envoyé vers leur peuple. Ça veut dire Israël. Mais lui, Mohammed, il a été envoyé à toute l'humanité. Clair. Sourate 34, verset 28. Avant de vous montrer maintenant que si vous refusez l'islam, si vous refusez Mohammed, sachez que vous et puis Dieu, vous allez avoir un problème. Pourquoi? Parce que les preuves sont là. Lisons. Sourate 34, à partir du verset 28. Oui. Et nous ne t'avons envoyé en tant qu'annonciateur et avertisseur pour toute l'humanité. Mais la plupart des gens ne le savent pas. Chers parents, Dieu dit, parlant de la mission du prophète, il dit, nous ne t'avons envoyé qu'en tant qu'une miséricorde à tout l'univers. Nous ne t'avons envoyé qu'en tant qu'un annonciateur et avertisseur à toute l'humanité. Mais les gens ne savent pas. Si vous étiez informé que Jésus n'a pas été envoyé à toute l'humanité, vous allez devenir musulman. Mais comme vous ne savez pas, et que c'est confirmé dans le Coran et dans la Bible, on va vous aider à comprendre. Sourate 21, verset 107. Sourate 21, verset 107. Et nous ne t'avons envoyé en tant miséricorde pour l'univers. Et nous ne t'avons envoyé qu'en tant qu'une miséricorde pour l'univers. C'est la mission du prophète Mohammed, le seul qui a été envoyé aux hommes, aux djinns, aux animaux, aux arbres, qui a donné le droit à toutes choses. Clair. Et c'est le seul prophète qui a dit, je jure par celui entre qui repose mon âme, si un juif ou un chrétien entend parler de moi, Mohammed, et qui refuse de croire en moi, qu'il sache qu'il sera voué à l'enfer. Et il a mis tous les hommes au même pied d'égalité. C'est le seul prophète qui arrive et qui dit, l'arabe n'est pas supérieur au non-arabe, le blanc n'est pas supérieur au noir, ni le noir supérieur au blanc, ni le non-arabe supérieur à l'arabe. Le meilleur d'entre vous, c'est celui qui craint Dieu le plus. Clair. À part le prophète Mohammed, il n'y a aucune autre personne, personne d'autre sur cette terre, aucun prophète sur cette terre n'a pu tenir ce discours. Pourquoi? Parce qu'ils n'ont pas été envoyés à tout le monde. Mohammed est le sauveur de l'humanité. Vous savez pourquoi? Sans Mohammed, sans le prophète Mohammed, il ne peut pas avoir de salut pour aucun homme. Ça, c'est sûr, c'est ce que vous devez croire. Sachez que aujourd'hui, vous pouvez refuser, mais si vous ne suivez pas Mohammed, vous ne pouvez pas avoir le paradis. Vous savez pourquoi? Parce qu'il n'y a aucun prophète avant Mohammed qui a été envoyé à tout le monde. Regardez Jésus, écoutez Jésus, parce que quand on parle de Mohammed, il y a des gens qui croient que Jésus est le sauveur de l'humanité. Ça, c'est ce que vous croyez, mais est-ce que c'est écrit? Est-ce que c'est écrit? Voilà, nous, on a les livres ici. Est-ce que c'est écrit que Jésus est le sauveur de l'humanité? Jamais. Est-ce que Jésus a dit qu'il est le sauveur de l'humanité? Même pas un verset. Est-ce que Moïse a dit qu'il est le sauveur de l'humanité? Même pas un verset. Est-ce qu'il y a un prophète qui a dit comme ça, je suis le sauveur de l'humanité? Il n'y en a pas. En dehors du prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. C'est pourquoi nous avons dit, Dieu en parlant dans le Coran, à la sourate 3, verset 19, 49, autant pour moi, écoutez bien la mission de Jésus. Parce que c'est ce qui est dans le Coran que nous devons croire. C'est ce que les prophètes ont parlé que nous devons croire. Ce que les gens disent, ça c'est pas important. Quelqu'un peut vous faire croire que Jésus il est le sauveur de l'humanité, c'est lui qui avait sauvé le monde. Quelqu'un peut dire ça. Mais est-ce que Jésus a dit ça? S'il n'a pas dit, alors malheureusement, on ne peut pas prendre ça pour argent comptant. On prend Surah 3, verset 49. Il faut kiffer. C'est un son. Surah 3, à partir du verset 49. Surah 3, verset 49. Chers parents, écoutez. Et il sera le messager aux enfants d'Israël. Il qui? Jésus. Et Jésus sera le messager aux enfants d'Israël. Aux enfants d'Israël. Dieu a dit, Jésus sera le messager aux enfants d'Israël. Et il va faire quoi? Il leur dira. Il leur dira. En vérité, je viens à vous avec des signes de la part de votre Seigneur. En vérité, je viens à vous avec les signes de la part de votre Seigneur. Pour vous. Pour vous. Je forme de la glaise comme la figure d'un oiseau. Voilà les signes que Jésus, Allah va donner à Jésus et puis il va accomplir. Je forme de la glaise comme la figure d'un oiseau. Je forme de la glaise comme la figure d'un oiseau. Puis je souffle dedans. Et quand Jésus souffle dans l'oiseau, l'oiseau s'envole, devient vivant. Et par la permission d'Allah, cela devient un oiseau. Jésus a dit quoi? Par la permission d'Allah. Ça veut dire par la permission de Dieu. Ça veut dire sans Dieu, sans l'intervention de Dieu, Jésus ne pouvait pas ressusciter les morts. Et je guéris l'aveugle. Et l'aveugle aussi, Jésus les guérit. Et le lépreux. Tout ça par la permission de Et Dieu. Je ressuscite les morts. Et il ressuscite les morts. Par la permission d'Allah. Tout ça par la permission d'Allah, par la permission de Dieu. Chers parents, écoutez, ça c'est le témoignage coranique. C'est pour ça, ce qu'on vous souhaite, c'est d'aller à la mosquée. Clair. C'est de chercher à connaître l'islam. C'est de voir ce qui est dans le Coran. Ça c'est dans le Coran à la sourate 3, verset 49. Dieu qui dit, et Jésus nous l'avons envoyé vers les enfants d'Israël. Et il a apporté des signes. Parmi ces signes, c'est qu'il pouvait guérir l'aveugle né. Il pouvait faire parler le sourd, il pouvait ressusciter les morts. Mais par l'ordre de qui? Par l'ordre de Dieu. Parce que, en islam, un musulman, comme ça a été confirmé dans le Coran à la sourate 5, verset 116 à 117, regardez le discours. Jésus, il dit clairement, moi je ne suis pas Dieu. Il dit il n'est pas Dieu. Il n'est pas fils de Dieu, il est un envoyé. On va lire le Coran d'abord, avant de remonter dans la Bible, avant de vous montrer aussi que sans le prophète Mohammed, tout ce que vous allez croire, ils ne pourront rien faire pour vous. Sourate 5, à partir du verset 116. Écoutez. Rappelle-leur. Rappelle-leur. Le moment où Allah dira. Ça veut dire c'est le jour du jugement. Le moment où Allah dira. Oui. Oh Jésus, fils de Marie. Jésus, fils de Marie. Est-ce toi qui as dit aux gens, prenez-moi ainsi que ma mère pour deux divinités en dehors d'Allah? Dieu pose la question à Jésus le jour du jugement. Est-ce que quand tu es venu sur la terre là, est-ce que c'est toi qui as dit aux gens de prendre toi Jésus pour faire Dieu et puis te demander, prier toi Jésus que tu es Dieu? C'est Dieu qui pose la question ainsi que sa mère. À Jésus dans le Coran. Est-ce que tu as dit aux gens, prenez-moi et ma mère en tant que des divinités? C'est la question qui a été posée par Allah dans le Coran à notre égard. Et Jésus dira. Qu'est-ce que Jésus va répondre? C'est le jour du jugement, c'est ce qui va se passer. Tout ça c'est dans le Coran. Jésus dira. Jésus répondra. Gloire et pureté à toi. Gloire et pureté à toi, Dieu. Il ne m'appartient pas de déclarer ce que je n'ai pas le droit de dire. Jésus dit, lui il a le droit de tout dire, sauf ça là. Là, ce que Dieu a dit là. Jésus dit, moi je n'ai pas ce droit là. Continue. Si je l'avais dit, tu l'aurais su. Jésus dit, si lui l'avait dit quelque part, s'il avait parlé quelque part ici qu'il était Dieu, alors Dieu allait savoir. Allah Akbar. Continue. Si je l'avais dit, tu l'aurais su. Si Jésus dit à Dieu, tu dis, c'est Dieu qui pose la question à Jésus, est-ce que c'est toi qui as dit aux gens de te prendre, toi et ta mère, pour adorer? C'est ça que Jésus dit à Dieu, moi je n'avais pas ce droit-là. Et si moi j'avais dit ça, tu allais savoir. Certes. Certes. Tu sais ce qu'il y a en moi et je ne sais pas ce qu'il y a en toi. D'accord. Tu es en vérité le grand connaisseur de tout ce qui est inconnu. Continue au verset 17. Je ne les ai dit que ce que j'avais, que tu m'avais, je ne les ai dit que ce que tu m'avais commandé, à savoir, adorer Allah, mon Seigneur et le vôtre. Jean 20, verset, à partir du verset 17. Donc Jésus dit, ce que Dieu, ça c'est le Coran, hein, parce qu'il y a des gens, Ils ne connaissent pas l'islam. Eux, ils ont l'habitude d'aller chez les marabouts, les féticheurs, les charlatans. Donc tout ce qu'ils savent là, c'est les écritures en arabe. Ils pensent qu'il y a magie dedans. Là, c'est ce qui est vraiment écrit dans le Coran, là, on est en train de lire. À la sourate 5, verset 116, 117, là, Jésus dit à Dieu: «Moi, je n'ai jamais dit que je suis Dieu. Au contraire, j'ai appelé les gens à adorer mon Seigneur et leur Seigneur.» Clair. Maintenant, Jésus a dit à Dieu: «Si moi j'avais dit ça là, toi Dieu là, tu allais savoir.» Clair. Et on allait trouver ça dans la Bible. Nulle part dans la Bible. Mais C'est comme il n'y en a pas, maintenant on va voir. Est-ce que Jésus a réellement dit ça? Sur Jean 20, verset 17. Écoutez. Jean 20, à partir du verset 17. Jean 20 à partir du verset 17. Jésus nous dit: Jésus lui dit: «Ne me touche pas, «Ne me touche pas, car je ne suis pas encore monté vers mon Père. Car je ne suis pas encore monté vers mon Père, Mais va trouver mes frères mais va trouver mes frères. Et dis-leur Dis-leur.» que je monte vers mon Père qui est votre Père, Il dit: «Vers mon Père qui est aussi votre Père, vers mon Dieu qui est aussi votre Dieu.» et vers mon Dieu qui est aussi votre Dieu.» Donc ce verset-là, verset ça là, يوم القيامة, le jour du jugement là, quand Jésus va sortir ça là, c'est fini, il n'y a pas de débat. Tout va tourner autour de ces Ah, versets-là. tous ceux qui disent qu'il est Dieu là, voilà la preuve. Donc, ça c'est un. Deuxièmement aussi, Jésus, dans le Coran, comme dans lui-même ses propres paroles et ses propres propos, il n'est pas le sauveur de l'humanité. Clair. Il n'a jamais dit ça. Il n'a jamais dit: «Dieu m'a envoyé pour sauver l'humanité.» Oh. Il a parlé du monde. Il a dit le monde. Oui, il a dit le monde. Mais il n'a pas dit l'humanité. Le monde là, dans la religion là, c'est pas l'humanité. Un groupe de personnes. Il faut comprendre. C'est ce qu'on va lire. Matthieu chapitre 2, verset 6. Ceux qui croient encore aujourd'hui, que Jésus, il a été envoyé à tout le monde entier. Écoutez. Matthieu 2, à partir du verset 6. Matthieu 2, 6. Et toi, Et toi, Bethléem, Bethléem, terre de Juda, terre de Juda, tu n'es certes pas la moindre entre les principales villes de Juda, car de toi sortira un chef qui paîtra Israël, mon peuple. Qui paîtra quoi? Qui paîtra Israël, mon peuple. Voici une prophétie de Michée chapitre 5, verset 1 à 2. Où Dieu dit clairement par là, la prophétie sur Jésus, sur celui qui allait venir, il dit: «Oh toi Bethléem, terre de Juda, tu ne cèdes pas la moindre des villes de Juda, car de toi sortira un chef qui paîtra Israël, mon peuple.» Clair. Est-ce que toi tu es israélite? Question. Est-ce que toi là-haut, qui paîtra Israël, mon peuple là, est-ce que toi tu es israélite? Question. Maintenant, si tu es israélite, on va voir si vraiment tu es dedans. Matthieu chapitre 10, verset 4 à 6. Regardez encore. Matthieu 10, à partir du verset 4. Matthieu 10, verset 4. Simon le Cananite et Judas l'Iscariot, celui qui livra Jésus. Celui qui livra Jésus. Tels sont les 12 que Jésus envoya, après les avoir donné les instructions suivantes. Après les avoir donné les instructions, les mots d'ordre clairs. Ordre de mission. Ordre de mission, c'est clair. Écoutez cette instruction, ce mot d'ordre-là. N'allez pas vers les païens. N'allez pas vers les païens. Ça veut dire de ne pas aller vers ceux qui adorent les fétiches, les cailloux, tout ça là. Les non-israélites. On continue. N'allez pas vers les païens et n'entrez pas dans les villes des Samaritains. C'est qui parle? C'est Jésus. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. C'est qui parle? C'est Jésus. C'est Jésus qui parle. Clair. D'accord. C'est Jésus qui a parlé. Matthieu 10, verset 4 à 6. Dans le Coran là-haut, Surah 3, 49 là, Dieu dit: «Toi là, Jésus là, je t'envoie vers les enfants d'Israël. Tu n'es pas le sauveur de l'humanité.» Maintenant, Jésus lui-même, dans la Bible, الله أكبر, dans la Bible, il dit, en envoyant ses enfants, si le prophète Mohammed, عليه الصلاة والسلام, s'il y avait ça dans Hadith ou dans le Coran là, Ça non est mort. Allez là, les musulmans au problème. Regardez, dans la Bible, Jésus dit, il appelle ses 12 apôtres, et puis il leur dit: «Vous là, n'allez pas chez les païens», ça veut dire ceux qui ne sont pas juifs, ceux qui ne sont pas israélites. «N'allez pas aussi dans les villes des Samaritains, Clair. Mais allez plutôt chercher les brebis perdues de la maison d'Israël.» Les brebis dispersées là. Toi, tu es israélite? Question. Non, c'est Coran et puis Bible qui parle. Ah, ça c'est parole de Jésus. Hein. Toi là, tu es israélite? Question. Si toi tu étais là, là-haut, païen là, tu n'es pas dedans. C'est-à-dire si tu existais au temps de Jésus, ils n'allaient pas te prêcher son Non, évangile. on ne peut pas te prêcher. Tu n'as pas droit à ça. On va en venir, Inch'Allah. Maintenant, Les musulmans là, eux croient à ça. Clair. Les musulmans croient que Jésus là, il a été envoyé uniquement aux enfants d'Israël. Les musulmans sont les héritiers des prophètes. Donc s'il y a quelqu'un qui est plus proche de Jésus, c'est les musulmans. المسلمون. Parce que les ordres de Jésus là, on a respecté ça. Clair. Les musulmans ont respecté les prophètes. Jésus dit, n'allez pas chez les païens et n'entrez pas dans la ville des Samaritains. Les musulmans disent, on est d'accord. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Les musulmans disent, on est d'accord. Maintenant, hein, est-ce que vous êtes d'accord? Question. Un, il a dit, il n'est pas Dieu. Clair. Musulman dit, c'est vrai, Jésus, tu as dit la vérité. Mais est-ce que tout le monde est d'accord que Jésus n'est pas Dieu? Ceux qui ne sont pas d'accord qu'il n'est pas Dieu là, ils ont un problème avec Jésus, ça c'est un. Deuxièmement, ceux aussi qui ne croient pas que Jésus a été envoyé uniquement aux enfants d'Israël, il y a un problème. Oui, parce que Coran témoigne et puis Bible témoigne. Toi, c'est que pour toi là, tu témoignes avec quoi? C'est là. C'est quelqu'un qui va te malmener, mais ça ne s'arrête pas là. Tu vas voir dans Matthieu 10, 4 à 6 là, toi tu es parmi les païens, hein? C'est les Samaritains. Tu es dans le lot des païens des Samaritains. Parce que c'est l'ordre de Jésus. Maintenant, ce n'est pas suffisant. Celui que tu es là, c'est Bible, hein? Ils vont dire ton nom ici. Ce qui est là, là. Il y a des trucs ici, là. Allez-y, hein. Demandez à votre grand frère, là. Ceux qui disent qu'ils connaissent la Bible, là. Demandez-leur, c'est comment? Verset là, ça suffit quoi? Non, Matthieu c'est comment? 15, verset 21 à 26. Lisez. Matthieu 15, à partir du verset 21. Vous allez dire peut-être non, ils n'ont pas l'Esprit Saint. D'accord, nous on n'a pas l'Esprit Saint, non. Vous qui avez l'Esprit Saint, trois fois Saint là, expliquez-nous ça. Matthieu 15, 21. Matthieu 15, à partir du verset 21. Le son est bon? Ok, allons. Matthieu 15, à partir du verset 21. Matthieu 15, verset 21. Jésus, Jésus. Étant parti de là, Écoutez, oh, parce que vous êtes là, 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 là. C'est Mohammed là. Si vous ne suivez pas le prophète Mohammed, alors c'est ici vous êtes. Voilà là où vous êtes là. Alors. Jésus étant parti de là, se retira dans le territoire de Tyr et de Sidon. Et voici, une femme cananéenne qui venait de ces contrées lui cria, Aie pitié de moi, Seigneur, fils de David. Il y a Jésus là, c'est Jésus. Hein. On dit Jésus en train de. C'est comme on est ici là, là. Et puis, t'as ta femme à la maison là-bas là. Il y a sa fille qui a un génie sur lui. Clair. Et puis elle a entendu que Jésus va passer ici. Et puis elle court pour venir. Ta femme là, elle est Monsiwa, ou bien elle est Peul, ou soit Gouroussi, ou soit Yarra. Et puis elle court pour venir. Alors que Jésus, lui, il est juif. Il est quitté en Israël. On dit Jésus, si tu l'as vu seulement, ton problème est réglé. Clair. Et puis la femme là court pour venir. Alors avec. Maintenant, la femme est arrivée. Voilà Jésus qui est là. Aie pitié de moi, Seigneur, fils de David. Ma fille est cruellement tourmentée par un démon. Elle dit à Jésus, toi Jésus là, pardon, il faut avoir pitié de moi, hein? C'est vrai. Il faut avoir pitié de moi parce que ma fille est malade. On continue. Jésus ne lui répondit pas un mot. On dit Jésus là, il a continué à marcher. En fait, il avait 33 ans ou 130 ans comme ça. Mais quand on parle de Jésus, il y a des gens qui pensent que c'est un être. En fait, mais c'était un homme. Il passait. La femme a crié. Jésus l'a même pas calculé même. Jésus ne lui répondit pas un mot et ses disciples s'approchèrent et lui dit avec insistance. C'est là maintenant, comme Jésus n'a pas parlé là-haut, les Pierre, les Paul, pardon, Paul n'était pas dedans. Les Matthieu, les Barnabas, les Luc, les Judas, et ils sont venus voir Jésus. Et il lui dit avec insistance, renvoie-la car elle crie derrière nous. C'est ça, les disciples ont dit à Jésus. Toi, ta femme là, la femme qui est là, là, faut la renvoyer, elle fait trop de bruit. Et Jésus répond maintenant. Jésus répondit. Jésus répondit. Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. C'est français ou bien c'est pas français? Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Ok. Quoi. Hein? Wẽnnaam sãn tʋma nabiyaam dãmba tɩ b wa gome bɩ considère yã ka b considère bɩ bas y boora yaa important kaanẽ wã Bible pʋgã Matthieu 2 verset 6, on confirme Michée 5 1 à 2, Matthieu 10 4 à 6. Clair. Matthieu 15 21 à 26. Vas-y, frère. Tɩ tõnd dɩk surat Korana pʋg surat 3 verset 49 n wilgi tɩ Korana pʋga wẽmba fãa loeeme. T'a Zeezi tʋmsa lame tɩ yaa Israɛl baa ne Israɛl bala. Clair. Tɩ yẽ yaa sẽn gom Kʋrãnã pʋgã tɩ tõnd leb n dɩk Biblã la yaa rẽ n be masã yãmb na maana wãna yãmb na n sak n bɩ yãmb pa sake bala yãmb n zãgse pag yãmb tõnd n so yaa taasgo bala nabiyaam dãmba a yaa n goma tɩ tõnd dɩk n taase b yeelame yaa Matthieu 10, verset 4 à 6. À Jésus, que la paix de Dieu soit sur lui. A taa woto n boola apotr rãmb piira yiiba n yeel mam dat n tʋmsa yãmba la mam na n yeela yãmb yella yembre yãmb ka segd n kẽng neb nins n kaab Yahud rãmbã nengẽ ye. Clair. N kaab Israɛlit rãmbã ra kẽng be neb nins me sẽn bɩ tɩ b Samari wã ra kẽng be kẽng masã n tɩ bao Israɛl kambã n poor n gom mam yelle tɛk la rẽnna wilga masã fo ka naag ye tõnd ka naag yellã pʋgẽ les brebis perdues de la maison d'Israël. Tata Matthieu 15, verset 21 à 26 tɩ Biblã wilgi t'a Zeezi loogdame a tẽndame n loogdẽ tõnd mi a ra rigda raaga a ra rigda zĩm yõgbo a ra rigda rũmb guubu en tout cas nabiyaam dãmbã tʋʋmã pa yɩ rẽnda ye. Clair. Tɩ masã tɩ pag wʋm t'a Zeezi loogda a tara bi-pugl n be zakẽ t'a bi-puglã yikr gẽemse t'a wa yã Zeezi yaa Biblã pʋgã n yeela Zeezi yaa maan sugri zoeem nimbãanega sõng-ma. En fait yãmb pa yɩ yaa neb n tɩ yẽ yas pika sɛɛga n tɩ rõb woto n kotẽ maa Maari wo sõngd wo yãmb pa yɩ yaa ne yẽnna pagã kẽngame yaa tɩ rõmanda Zeezi sɛ yaa n kota t'a sõnga t'a biig ninga bi-puglã paam laafɩ tɩ Biblã wilg yaa Matthieu 15, verset 21 à 26 yaa a Zeezi ka ges pagã meng la a loekda lame ye. Tout est gâté dans le verset là. A ka gesa menga a ka leb n loaka yõ sã me a tõnd ne sʋk tõnd sʋk sã yaa fo yak n maan fo yõ menga pa gũus zabr n na ah yaa bɩ la ba maan yak tɩ mam gom nedgã sɩ bala fo gedame tɩ yaa fu-kɛɛse la sẽn yaa nabiyaamã tara võore ral tõnd bas t'a togs bʋʋd yẽ n sĩnnã yẽ sẽn ka lok paga la Zeezi meng n na n kõ a võora n explique yẽ na maana tafsir la apôtre rãmb piila yiibã a Mark, a Jean, Matthieu, a Iscariot bãmb fãa masã b wudgame n tã n paama Zeezi n yet tɩ yala ka pag ning n zoet n pʋgda tõnd n maan fo sõnga sõnga wã ral fo riga t'a yɩ tõnd poorẽ wã. Matthieu 15, 21 à 26 yaa sẽn gʋlse maa wakat kãngã la Zeezi na n leok b n yeel yaa la naagb ne pagã n yeel b yaa pag sõngo ayo fo n goma yaa sɩda la Wẽnnaam tʋmsa maam yaa tɩ yaa Israɛl kambã neng n bala. Clair. Je n'ai été envoyé qu'aux brebis Perdu de la maison d'Israël. Perdues de la maison d'Israël. Yõ sã ra yaa nabiyaamã Mohamad yõ sã ra be Korãnã pʋgã ayo nabiyaam yella a na n yãgma la Wẽnnaam mi nabiyaam fãa ne a n tʋms b zĩig ninga wã a sẽn tʋmsa nabiyaamã Mohamad tɩ yaa dũni wã fãaga a ka le tẽ n leb n yet t'a lebg n tʋmsa lame tɩ yaa tẽngã yembale la Zeezi meng wã kaseta waame pagã sẽn kolga t'a Zeezi yeela masã Wẽnnaam tʋmsa maama tɩ yaa baa ne Israɛl kambã neng je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Matthieu 15 à partir du verset 21 jusqu'à 26. Faut continuer le verset. A Zeezi n yeel woto wã tõnd sãn yaa sɩd la tõnda en fait yaa lis-laoongã yaa pu-peelem ãdem-biig mengã yaa pu-peelem n zãara kɔa voilà yaa pu-peelem n zãara bala yẽ sãn be n bala yaa ra pʋɩ lolong kɔa yaa Wẽnd bal la fo na n tʋbe fo sãn maan pu-peelem fo yɛla Wẽnd neng n manegem bala sãn gomda yaa yɛl sẽn dag tɩ yãmb ne yãmb ne nabiyaamã Mohamad poorẽ pʋgdsa yãmb ne misa wã yãmb ne wẽemã la yãmb leb ne Korãnã yɛl ning n bee pʋgẽ wã la sẽn yiis tɩ yãmb n dat tɩ yãmb fasemde maa pa yet fo ka sake n zabd ne Wẽnd goama la fo maan sũ-puuri ne lis-laoongã yẽ tõnd taasam bala n soya taasgo paga a Zeezi yel paga tɩ Wẽnnaam tʋmsa yẽnda tɩ sãn ka Israɛl kambã bala yaa sɛka paga yaa a wʋma masã wɛ a bãng n masã a kɩka yellã yaa seere bala sã reng n ka lok maam la leb n gom n wilg tɩ b ka tʋm maam tɩ sãn ka Israɛl kambã nengẽ wã sekame la a Zeezi na le kõ koɛɛga pagã na n bao bala yãmb la mi pagba la yaa woto a biigã yĩsã n pa noomã baa be t'a. B na n yãka zuga a saka yẽ yõora na yãk t'a biigã paam laafɩ yaa Wẽnd n maan kɔa wala yaa rogm n wilgrã yaa woto la pagã na n wẽdg yaa a na n wẽdgame t'a pa paam bas woto dɛ a na n wẽdgame. Continue. Matthieu 15, à partir du verset 24. Oui. Jésus répondit, Oui. Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Mais Mais elle vient se prosterner devant lui, disant, Seigneur, secours-moi. La pagã maha yaa paga bala sã ra yaoorɔ maam yeel yãmb sã ra yaoorɔ la Zoezi n gom woto wã a na leba n bal n kuda kudgba t'a loore a a yɛm na n kẽng ned a to zĩig kɛ yaa fu-tɛɛs la m gom ne fo ka leokd maamã la sẽn yaa pagã yaa a ka rat a miime t'a Zoezi sẽn togda yaa sɩ la ka rat n looge yaa Biblã pʋga bala sẽn gomda yaa Biblã pʋga yaa na yɩ tɩ alkiyom daara yaa yãmb na wa zĩig tɩ moẽmba loogde tɩ yãmb maa ne tɩ yaa yɛrame la woto tɩ yãmb meng yaool n dat n kẽ naage la pagã wa taa kiremdã rũnã n robende n na n maa n na n kos a Zeezi n baoosa Zeezi t'a maan sugri la sõnga t'a biigã paam laafɩ la baa ne rẽ fa bala yaa nabiyaam dãmba b ka tõe n kɩɩ Wẽnd goama wɛ Wẽnd n tʋma a Zeezi zĩig ninga wã yaa Wẽnd a Zeezi ka tõe n kɩɩ wɛ sãn ka Wẽnd maa na n gom ne a yetɩ n bõ yaa sɩ tɩ mam tʋmsa fo la fo tẽ maana woto wakat kãngã a tẽ maanam la baa ne rẽ fãa a Zeezi na lebg n leoka pagã yɛsa d kelg ne yam la d analyse n gese la réponse de Jésus. Au verset 26, Verset 26. Jésus répondit, A Jésus leok paga. Il n'est pas bien de prendre le pain des enfants et les jeter aux petits chiens. Faut reprendre le verset. Jésus répondit à la femme, A Jésus na n leoka pagã n yeel yaa. Il n'est pas bien de prendre le pain des enfants et de les jeter aux petits chiens. Ka sõma a Zezi leoka paga pʋ-peelmã zĩ la woto n leok pagã n wilga yaa ka sõma tɩ b rɩ kamba rɩɩba kom-bõonegã rɩɩba n kõ ba bõonegã ye ba bi wã petit chien baasã wɛ. Ah, 51. Ba bi wã wɛ a Zezi lebg n leoka pagã n yeela yaa yaa sɩd la fo n kota yaa rɩɩba yel-bãna yaa kamba nengẽ la segd n maan ba ne Israɛl kambã nengẽ. Clair. Il n'est pas bon de prendre le pain des enfants Et de les jeter aux petits chiens. Ka sõma tɩ b rɩ kamba rɩɩb yaa lebg n dɩk n lob n kõ ba bõonegã ba bi wã wɛ a Zezi n leoka pagã woto gomdã võora tɩ lame tɩ wẽ b n tʋm mam neb nins nengẽ wã mam ka tõe n bas bãmba la mam deb n dat n dɩk n kõ foome la baa ne rẽ fãa gese tõnd ma rãmbã lis laoongã dĩinã n wub tõnd tɩ tõnd waoogd ma rãmba la tõnd waoog pagba hali meng tɩ dĩinã meng zẽk paga n kõ surate surata naasa a ninsan yaa surat Wẽnnaamã sik tɩ yaa pagba yelle n kõ pagba haki rãmba kõ a kɛ wã bala paga pag sũmã ning n be pag sũurẽ wã yaa Wẽnd n meng maan tɩ yaa wotone la pagã na n yeel yaa Zeezi o gese rat n taa lɛɛre c'est-à-dire verset wã fãa yaa tak n taa rẽ zĩndi d na n dɩk exemple yaa wa bũmb sẽn yaa kaarẽ kɔa tɩ pagã ne Zeezi takdẽ t'a Zeezi tar kẽna tɩ pagã zoet n pʋgda n takdẽ bala a ratame t'a biigã paam laafɩ la Zeezi yeela yaa fo yaa baaga tɩ Wẽnnaam tʋm maam kom-bõonegã nengẽ tɩ fo yeele tɩ mam dɩk kamba rɩɩba n kõ fo wa baaga petit chien. Ah, 51. Est-ce que pagã meng kelga Zeezi la ayɛy õ baa Zeezi rat ba togs yẽ la pagã na yeela Zeezi masã yaa la suite du verset. Ok. Oui, Seigneur, dit-elle. La pagã yeel yaa fo n gomda yaa. Mais les petits chiens mangent les miettes qui tombent de la table de leur maître. Mam mi fo n togsda yaa sɩda ẽ fo ka tõe n sõng maam ye bala mam pa juif ye mam pa israélite n bii ye la masã fo n modg bala. Alors Jésus lui répondit. Alors Jésus lui dit, Femme, ta foi est grande, qu'il te soit fait comme tu veux. Et à l'heure même, sa fille fut guérie. Est ce que yãmb mi wẽdg n pa c'est-à-dire fo n na n wẽdg ne nugu n deeg n bee nugu wã paga ka sak ye t'a na n zab ne Zeezi la sak tɩ yẽ yaa baaga la bãnge rɩɩbã yaa kambã rẽnna la rɩ-bõoneg nins n lʋɩta taabla tẽngra fee n bas tɩ mam dɩk yẽba tɩ mam biigã paam laafɩ la fo bas mam menga tɩ mam neng wã pa sãame wakat kãng masã la Zeezi na yel pagã yaa a vraiment. Ayo waay, ke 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 ke, fo yɛla sɩ tara pãnga sã n yaa woto. Tous ces acrobaties parce qu'elle n'est pas israélite. Sã n yaa woto, yel ka be, fo biiga na paama laafɩ. La ese yaa yam pʋgẽ yaa a Zeezi goama yaa wilgdame tɩ b ka tʋmsa nebã fãa nengẽ wã. Sã ra tʋmsa t'a yaa wa dũni wã fãada wa nebã sẽn saad n gomda, a sã ra yaa dũni wã fãagd yaa. A na n yeela pagba tɩ tall biigã wa tao-tao-tao tɩ mam wa n tɩ yaa rẽ yĩng bala. La sãn ka wa rẽ yĩnga, rẽ n kɩta wilgi ayo paga fo ka tar pʋɩɩr mam nengẽ ye. Yãmb pʋɩɩra bee ned a to nengã yẽ watame. Rẽ yẽ soaba la Jean 16 verset 13 n wilg tɩ Consolateur n wata, Paraclet wã, yẽ na wa masã wa fãa yãmb tɩ nabiyaamã Mohamado t'a wa alayhi salatu wasalam tɩ yaa dũni wã fãa nengẽ tɩ kibara be Kʋrãanã pʋgẽ t'a wa tɩ yãmb yiki maan sũ-puuri a bɩ yaa n dog n mika n barame tɩ b paag pa moẽemã tɩ bõe ka tak n tõse a ma me ka lebgd n maoore ad tɩ ba tɩ d fãa yaa yembre d fee tũuba a yese tõnd n gomdã masã wã. Ned Wẽnnaam yeta tʋmsa la nebã fãa nengẽ. Ned Wẽnnaam n yeta tʋmsa lame tɩ yaa wa Burkina Faso bala yaa yembr la saam-biisi d na maana sugri. Wẽnnaam sãn goma goama tɩ nabiyaam dãmbã rɩk n taas tõndo bɩ d kõ sɩda fo n na kõ sɩda yaa a na n nafa fo n yɩr fo n na n zagsa bala. Fo sãn kõ sɩd n tɩ taar kiyoom, fo paama a pʋɩɩra. La fo n na n zags tɩ namsã d kiyoomã. Matthieu 19 verset 28. Kelg kasɛta sẽn na n paas pãnga, kasɛta na le paama pãng zĩ-kãngã. Matthieu 19 verset 28, inchallah. Ge yaa Jésus a na n goma. Matthieu 19, à partir du verset 28. Oui. Bon, nous allons prendre à partir du verset 27. D'accord. Pierre, prenant la parole, lui dit: Voici, nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Qu'en sera-t-il de nous? Verset 29, verset 28 de Matthieu 19. Jésus l'a dit: Je vous le dis en vérité, quand le Fils de l'homme au renouvellement de toutes choses sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez de même assis sur 12 trônes et vous jugerez les 12 tribus de la maison d'Israël. Yãmb pa kelge a Jésus yaa la a yeel b yaa: Oh, en vérité, je vous le dis. Oui. Verset kãngã pʋgã maa y meng n kelg sõma bala yaa no f pa tar sɩɩg-sõngo Wẽnnaam goamã ka tõe n paamde tɩ ka sɩɩg-sõngo aba yaa bõe bala. Yãmb pa maan sugri, yãmb pa bas nabiyaam dãmbã b goamã b zĩigẽ wã, bas y goamã b zĩigẽ wã la a rɩkd yamã n tags n gese. Matthieu 17, 19, verset 28. En vérité, je vous le dis. Au renouvellement de toutes choses, quand le Fils de l'homme sera assis sur son trône de gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez assis sur 12 trônes. Et vous jugerez les 12 tribus de la maison d'Israël. Pour juger les 12 tribus de la maison d'Israël. Question. Ese yãmb a Zezi yeelame yaa alkiyam daara na n geere mam sẽn na n paama loogr poore na n geel bãmb piila yiibu la Wẽnd na n kõ yãmb piila yiibã n pʋgd maama tɩ yãmb zĩndi tɩ tõnd bu Israɛl kamba. A ka yaa tɩ dũni wã fãa dɛ, tɩ tõnd bu Israɛl kamba. A na n bu Israɛl kamba yaa bõn fo na n maana wãna n ka Israɛl biiga la fo tɩ naag n be beene ka tõe. La verset kãngã pʋga bũmb n solg beene tɩ b ka rat n wilg nebã ye. Est ce yãmb wʋmdame verset wã pʋga yel-sõamg n be beene la ka tõe n togs nebã sãn togse na n yãgmam bala. Zeezi rãmb tɩ yaa d kiyoom daara naamã geera na yɩ bãmb piila yiibu, c'est-à-dire bãmb piila yiiba bala yaa neb piila yiibu la yẽ yãk tɩ b yaa apoto rãmba, apoto rãmb piila yiiba la bãmb la yẽ na leb n tɩ naag alkiyoom. Maintenant la b yeela tõndo b gomame n wa tɩ yeele tɩ piila yiibã sʋka a yembr n trahi Jésus. Clair. Ils nous ont dit que parmi les 12 là, qu'il y a un qui a trahi Jésus. Parmi les 12 qui seront assis sur 12 trônes le jour de la résurrection, en tout cas, il y a un trône qui est réservé à Judas. Donc, b yeela tõndo, ils nous ont dit qu'il y a un parmi les 12 là qui a trahi Jésus. Maintenant, Clair. Ce qu'on voulait savoir. Parents, nous là, nous on sait que beaucoup d'entre vous là, vous ne lisez pas. C'est les gens qui vous racontent les trucs. Donc comme nous on sait lire là, si vous voulez parler là, voilà micro, on a micro. Vous pouvez prendre. On peut vous donner et puis vous allez poser question là. Nous on est là, on va répondre. Clair. C'est ce qui est écrit là. Que nous on lit. Nous, on travaille avec ça. C'est ce qui est écrit là. Que nous on lit. C'est ce que nous on a, ce qui est écrit là. C'est ça on lit. Ça a été dit qu'il y a un qui a trahi Jésus. Puis là, il va souka. Là, il est tourné à yembre n trahi Jésus. Tɩ Matthieu 19, 28 a t'a Jésus yaool n yeele tɩ yaa kɩyom daara apôtre rãmb piida yiibã fãa na n naaga yẽ n zĩ piida yiibã sẽn be b saasẽ wã ad kɩyom daara neeb yeta yembr mã sãn trahi Jésus wã ned a ye sãn trahi Jésus kella piila yembre pa woto non yaa vẽenem quoi. S'il y a un qui a trahi Jésus, ça doit rester 11. 11 trop. La yaa bõe yĩng yaa t'a Zezi le kẽ beene yaa n le yeel yaa tɩ yaa kɩyom daara na yɩ naam ger piila yi. Clair. A Zezi yaa ka bãngame t'a ned n na n tra yẽ bɩ bɩ neda vraiment a ka trahi Jésus. Si cette prophétie se réalise, c'est que Judas rentre au paradis. En réalité, si vraiment il y a 12 trônes au ciel, ça veut dire Judas n'a pas trahi Jésus. Clair. Et si Judas a trahi Jésus, ça veut dire Jésus s'est trompé quand il parlait des 12 là. Maintenant, comme c'est un prophète, non, c'est qui ne peut pas se tromper. Clair. Bah, à Judas, a trahi Jésus. C'est que ger pila, nama gera pila yiba. A Jésus on konkibara. A ye nam pa viyo. La ye kate yo pa viyo ye. A ye kate pa viyo ya bonyinga. C'est que pila yiba anyaka. Nika ti Israël ya zagas pila yibu. 12 apôtres pour 12 nations, pour 12 tribus qui représentent les 12 enfants de Jacob. Jacob lui-même qui a appelé Israël. Je relis le verset de Matthieu 19. Matthieu 19, verset 28. Jésus l'a dit, je vous le dis en vérité, quand le Fils de l'homme au renouvellement de toutes choses sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez de même assis sur 12 trônes et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. Nabi yaabã sẽn gom fãa pidsdame a sã yet tɩ naamã ger pila yiibã lebga tɩlɛ tɩ yɩ sã n yaool n na n yɩme, c'est que Judas ka trahi Jésus. Tous les 12 disciples de Jésus auront un trône selon Jésus dans Matthieu 19, verset 28, le jour de la résurrection. Et il y a un trône qui est réservé à Judas le jour de la résurrection. Forcément. Et Judas aussi va juger une tribu de la maison d'Israël selon Matthieu 19, verset 28. Clair. Maintenant, chers parents, c'est pour ça, le secret, yel soalgd ning n be verset pʋgã yaa Sourate 4, verset 156 à 158. Kelg bala verset la tõnd n insiste la tõnd datame tɩ yãmb kell n profite n bãnga Jésus yella a kɩ Korãnã pʋgã. Sourate 4, verset 156. Yãmb na n bãnga masã tɩ nebã rat n liiba yam. Sourate 4, à partir du verset 156. Uh-huh. Et à cause de la parole, B gom wemsa b goma b no-goama woto b sẽn gomda. Et à cause de leur mécréance et de l'énorme calomnie qu'ils prononçaient contre Marie, La b wẽn-kɩɩsa la b wẽn-kɩɩsga la zu-beedã b sẽn dɩkd n dat ninga Maari zugã yaa. Et à cause de leur parole, La b leb n kẽng n leb n na n tɩ gom n wẽng n paas n nous yeel yaa. avons vraiment tué le Christ, Jésus, fils de Marie. La b yeel yaa yaa yã rãmb la sẽn gomda yaa Zuif rãmba wɛ Pharisien rãmba la b yeel yaa yaa Korãnã pʋg la kibara wata la d na lebg wa Biblã pʋgã la b yeel yaa a Zeezi yaa a Mariam biiga yaa tõnd koɛɛlame. Le messager d'Allah. Wẽnnaam n tʋmsã wã yaa. Or, ils ne l'ont ni tué ni crucifié. Mais ce n'était qu'un faux semblant. Wẽnnaam n tʋmsã wã yaa a Maari biiga yaa a sẽn wa wã yaa la b yet tɩ bãmb yõka lame n ka pika zugu b koɛɛlame n ka pika zugu la Wẽnd leok b n yeel Korãnã pʋgẽ abada ayo mikame tɩ ka a Zeezi. Et ceux qui ont discuté à son sujet sont vraiment dans La l'incertitude. Wẽnnaam yeele yaa kʋʋbã sẽn kʋʋ yaa pika sẽn kaa yaa kaa me yaa sɩda kʋʋ me yaa sɩda la pika zuga la Wẽnd yeel yaa abadan ka a Zeezi. Ils n'en ont aucune science certaine. Ka a Zeezi dɛ la bee pika zuga fo sãn be rũndã rũndã n tẽeda. Tɩ yaa Zeezi la n da be pika zugu. Fo meng sã n na yaa mor menga yaa problème. Fãa na ka mor me la rẽ. A Jésus, Wẽnnaam yeela Kʋraanã, surat 157 158, a yaa sɩd tɩ b yõka ned n ka pika zugu. Ils ont attrapé quelqu'un. B yõka ned n tɩ ka pika zugu. La wallahi, Wẽnd yeelame tɩ ka Jésus dɛ. B n gomda menga, n gomdbame n ka tar kibar yɛllã pʋgẽ dɛ. Ka Jésus ye. La m mikame yaa nin-wẽnega b sẽn wa na n yõka Jésus wã. Wẽnnaam dɩka Jésus wẽnega n lob ned a to. Wakat kãng masã yaa la yãmb na n bãnge tɩ lislaamsa moẽmba neb n ka moẽmba leoora pa yembre. Walai yaa d belgra bas belg taaba dɛ. Fãa yaa yembra. Zĩigã masã la woto d na n gesame yaa sɩd la tõnd dat bɩ yaa d na n ket n belgda taaba. Wakat wʋsgo neb waooga dũni zugu n lob sũurẽ wã t'a Jésus ki pika zugu bãmb yel wẽna yĩnga. Ils sont nombreux à croire que Jésus est mort et ressuscité pour leurs péchés. Masã d sã na n belg taaba tara limite Korãanã pʋga. Ka Jésus dɛ a ka ki dɛ pika zuga ra ka ye ra yaa nin-wẽnega b sẽn wa na n yõka Jésus wã bala sẽn mim n karem Biblã b miime b n yõka n ka ne ninga b n kaa wã yaa b gʋlga pancarte n ning ke roi des Juifs b ningame roi des Juifs bala bõe yĩnga b yeelame yaa t'a Jésus yaa a saar n dat n bao naam a rat n dɩ naam n yaool n yĩmi tɩ yẽ menga yabd rãmbã n gomdɛ la yaool n yĩm tɩ yẽ menga a ka tar baa yaa tãmpi biba a ma wã me a yaa yoaada a yoome n paam Maari yabd rãmbã gũsg peedo b no-goam la woto tɩ b rɩkd n taag nabiyaamã Zeezi yellã pʋga la Wẽnd na kõ kaset masã yeel yaa yellã ka yɩ woto ye. Clair. Masã a sã n ka ki 58. Ils ne font que suivre des conjectures et ils ne l'ont certainement pas tué. Mais Allah l'a élevé vers lui et Allah est puissant et sage. Donc masã y sã n zĩ tɩ d belg taaba ayo yaa yembre yaa bõndo ese yaa ned sẽn loe n yeta Zeezi kiime yẽ yel wẽnd yĩnga ne neda n loe t'a Zeezi ka kiib yaa ɛs waay d na n maana sugri d sã n ka n sake bɩ d yetɩ ka sak wa la d ra bõ n dat yetɩ yaa woto Wẽnd yeelame yaa b yikame yaood rãmba n karem b Biblã mi histoire kɔa bala a Zeezi mengã a ra reng n kãaba yaood rãmbã n da wilgba tɩ b ra wa saag n dat n kõ yẽnda ye. Il les avait avertis tɩ b ra wa saage n dat n kũ nabiyaam ye. Matthieu 23 à partir du verset 30, pardon, à partir du verset 28. Yãmb na n gesame a Jésus a sãn ka ki wã võore a ka ki ye ayo a ka ki ye a ka ki ka leb n yaa yẽ n da be pika zugu ye la masã bõe yĩng yaa tɩ yãmb yẽ karemd Biblã pʋgẽ wa tɩ ta zĩiga t'a kiime tõnd yel wẽna yĩnga rasmã tãab loogr poore t'a vʋʋge yẽ yaa yẽ vẽenem la sẽn dat n kõ yãmbã. Matthieu 23. Matthieu 23, à partir du verset 28. Allons. Vous de même. Vous de même. Au dehors, vous paraissez juste aux hommes. Mais au dedans, vous êtes plein d'hypocrisie et d'iniquité. A Jésus yeelame yaa sã yaa yãmb pʋgã pʋgã yãmb pʋgẽ wã yãmb wẽnda n yɩnga woto sãn get yãmba yãmb wẽnda yãmb yaa nin-sõma yãmb yaa nin-tɩrse ayo yãmb hala yaa sõma la yãmb pʋgẽ wã yaa lik zãnga yaa sũ-puuri yaa muna-fɛglem. Continue le verset. Malheur à vous, La kãab beed be ne yãmbã. Scribes et pharisiens hypocrites, Yãmb n sagd n golgd n wẽna n wẽnd Wẽnnaam goama. Parce que vous bâtissez les tombeaux des prophètes et ornez les sépulcres des justes. Bala yãmb sã n maan yaada yãmb meta yaa gom la Zeezi goma yãmb sã n mum neda yãmb manegda a yaooga nin-kaaro rãmba nin-flɛɛrse maneg n nags yaooga kɔa la a Zeezi yeel b yaa kãab beed be ne yãmb bala tʋʋm kãnga ka nabiyaam dãmb n sagl ye. Et que vous dites, La yãmb leb n yeel n paas yaa si nous avions vécu au temps de nos pères, tõnd sã n zĩnd yaab rãmb wakat nous ne serons pas joints à eux. pour répandre le sang des prophètes. Tõnd da ka na n naagba n kʋ nabiyaam dãmba ye. A Zeezi n gom neb kɔa, continue. Vous témoignez ainsi contre vous-même. La wakat kãng maa yãmb n gomd woto yaa yãmb meng leb n kõta kaseto tɩ yãmb mengã. Vous témoignez ainsi contre vous-même que vous êtes les fils de ceux qui ont tué les prophètes. La yãmb lebg n kõta y meng kaset n maan y meng kaset yaa tɩ yaa yãmb yel-beedã sɩd pidame bala yaa yãmb n kʋ nabiyaam dãmba. A Zeezi n gom kɔa. Comblez donc la mesure de vos pères. Aya bɩ kell n pids baba ragdba la saam dãmb yel-bãna b yel-wẽna. Serpent, race de vipères. Wiisi. Comment échapperez-vous au yãmb châtiment na de la maana wãna n ka kẽ bugmẽ wã? A Zeezi la a Zeezi n gom kɔa ralame tɩ yãmb kẽ bugmã pʋga bala yãmb kʋʋ nabiyaam dãmba n nags yaada la y leb n tʋm tʋʋm be tɛkẽ n sek yãmb n na kẽ bugmã pʋga. Donc kaane wilgame a Zeezi yaa claire fo sã n kʋ nabiyaamã fo zĩ yaa bugme yaa n gom. En fait a tɩ no tɩ yaa biblã pʋgẽ dɛ yaa biblã pʋgã, Matthieu 23 verset 28 à 32. Donc masã a Zeezi yaool yaa nabiyaamã ese ned n wa yeel yãmb yãmb n kʋ nabiyaam tɩ yãmb na n kẽ bugme t'a mengã yaa nabiyaamã tɩ yãmb koɛɛ yãmb kẽeda ye yãmb na n koɛɛ yãmb kẽeda ye. Jean 8 verset 40 leb n kelg yãmb bala yaa bilf bilf quoi, on va se comprendre. Lislaoongã yaa a waam tɩ yaa yolsg n kõ ãdem-biisã fãa tɩ ned sã n tɩ bas lislaoongã a na n be sãm sãm pʋgẽ tol n tɩ ki bala goam nins n gomda masã fo na n bãng yãk yalsg zĩiga sã tɩ f na n pʋgã sãm sãmbã sã tɩ f na n bao sɩda zĩig n sɩd gade n tabend beene. Jean 8 verset 40. Jean 8 à partir du verset 40. Oui. Mais maintenant, la masã vous cherchez à me faire mourir. Yãmb dat n kʋʋma a Zeezi la n gom ne même nebã wɛ a yeelb tɩ wag rãmba la kãabba la a yeelb. Jean 8 verset 40 masã wã yãmb dat n kʋʋ maamã. Maintenant, vous cherchez à me faire mourir. Moi, un homme qui vous a dit la vérité que j'ai entendue de Dieu, cela Abraham ne l'a point fait. Maam masã wã yãmb dat n kʋʋma maam ãdem-biiga a wilga kãane verset kãngã leb n wilgdame t'a Zeezi ka wẽnaam ye bala yeelame yãmb dat n kʋʋ maama maamã ãdem-biiga basã yãmb n dat n kʋ maamã yaa ba mikame tɩ yaa mam sẽn taas yãmb wẽnaam goamã bal kae yaa maam yeel yãmb wẽnd n yet tɩ woto tɩ yaa wẽnd n yet yaa wa tõnd yã sẽn gomd woto tɩ be biblã pʋgẽ wɛ tɩ ned zĩ n fiisdẽ la zĩ n tʋʋda la zĩ n maan tɩ bõeen ka baa tak n tõse kell yaa mem goamã bal kɔa bala muna n vɩgsa hal haala ka teemd ye dũni sɩngr n tɩ tãagã baasgo kell yaa même chose b sã n zĩ b zabdame la a yet tɩ wilg b zabra võore ka tɩ n wilg ye la Zeezi b yeelb yaa. Jean 8 verset 40 masã wã y rat n kʋʋ maamã maamã ãdem-biiga tɩ wẽnd tʋms maamã tɩ m wa taas yãmba goama goamã taasg poorẽ bala tɩ yãmb dat n kʋ maamã t'a Abraham Ibrahim ka tol n maan yõ buudu. Vous ne voulez qu'accomplir les œuvres de votre père, le diable. La Zeezi yeelb yaa akɩɩka yãmb n dɩk ãnirã ninga n dat n kʋ maamã yãmb sãn kʋ maam mikame tɩ yaa sʋtãan tʋʋm bala yãmb tʋmda ayo. Clair, Vous ne voulez qu'accomplir l'œuvre de votre père, le diable, qui était meurtrier. Dès le commencement. Yãmb sãn maan maam yel ninga yãmb magb ning yãmb n magda wã n dat n kʋ maamã a sã n yɩ bɩ bãng tɩ mikame tɩ yaa yãmb baaba wã n yaa sʋtãana a iblisa yẽ pʋleng bala yãmb na n pidsi ka bũmb a to ye. Luc 22, verset 3. Masã d na n bãan yam kɔa ned n na wa yeel yãmbã. Matthieu 23 verset 30 tɩ kʋ nabiyaam ka sõma ye la leb n kõ vẽenem. Jean 8 verset 40. Clair. Le tog yãmba tɩ ra saag n dɩk nda n mak yõ yãmb sã n maka yãmb na paama yelle bala yaa sʋtãan tʋʋm bala rẽnna bao na kʋ nabiyaamã yaa sʋtãan tʋʋma. Clair. Bala wẽnd n tʋms nabiyaam dãmba yaa a ka tʋms b yetɩ b wa ki wɛ abadan a sãn tʋmsba a tʋmsdba n bala tɩ yaa sũ-noogdba la yaa buusdba n noogd yãmb sũurã ne wẽnnaam arzãna yelle la bubsd yãmb ne bugmã yelle nabiyaam dãmbã fãa waa yaa woto rẽ n kɩta Zeezi meng yeele yãmb n kõ sɩd ne mam goama. Matthieu Jean chapitre 5 verset 24 yãmb n kõ sɩd ne mam goama la kõ sɩd ne ne ning n tʋmsa maama yãmb paama y arzãna rẽ loogd poore kʋ maan pa naag plan pʋgẽ ya Zeezi kũumã kʋʋ Zeezi wã yel beedo rẽ n kɩt masã t'a na yeel Matthieu 24 verset 36, verset 26, Matthieu 24 verset 26, c'est ça. Ouais. A na n gomame. A na n goma Matthieu 24 verset 30, 26 ou ça 26 24. Matthieu 26, verset 20. Voilà, Matthieu 26 24 n gome tɩ yãmb sã n kelg ne yam sõnga y na n fasemda. Lisons. Matthieu 26, verset 24. Matthieu 26 verset 24. Le Fils de l'homme s'en va. Le Fils de l'homme, ça veut dire Adam Biga, Jésus ngomda meng yel quoi. Il n'a pas dit le Fils de Dieu, il dit le Fils de l'homme s'en va. Le Fils de l'homme s'en va selon ce qui est écrit de lui. Mam loodame tɩ yɛl ninga sẽn da gomam tɩ mam tɩ sek tɩ ra be Ancien Testament pʋga tɩ yẽ pitem. Mais malheur à l'homme par qui le Fils de l'homme est livré. Mieux vaudra pour cet homme qui ne fut pas né. La a yeela yaa la maa mam na n loogame mam sã na n looga la b gʋlsa mam yellã pʋgẽ ned n na n bao na maan maam wẽnga la ned ning n na n dɩka hal n na n yɩ sabaaba n na n baood tɩ b yõk maama la Jésus yeela yaa malheur par celui par qui le Fils de l'homme sera livré. Clair. Mieux vaudrait pour cette personne qui ne soit pas née. La Jésus yeela yaa ned ning n dat n yɩ sabaaba tɩ b yals maama n yõk maama a soaba kãab beed be ne wẽ a sẽn da ka rogd meng n da ka yɩ dũni wã zug meng n sõ. Clair. Car il commet un plus grand péché. Ninkam tɩ kell yaa yel-wẽnã fãa taopa yel-wẽnã fãa be a bedra a yel-wẽn ning n ka tol n tar tõ wã bala la soaba tʋm zikã. Jean 19, verset 11. Yam pʋgẽ yaa neb sã n yeel tɩ tʋʋm ninga yãmb n dat tɩ tʋma yaa kãab beero yaa yel-beero est ce tʋʋm kãng le tõe n yɩ sabaabo tɩ Wẽnd dee yãmb tũudmã la. Jean 19 verset 11 et le continuer. Jean 19, verset 11. Jean 19 verset 11 kelg yã. Jésus répondit, La Jésus lebg n na n leoka Pilate. Tu n'auras sur moi aucun pouvoir s'il ne t'avait été donné d'en haut. C'est pourquoi celui qui me livre à toi commet un plus grand péché. Gesi wa kell yaa mem yella b n tar la a taa Pilat neng wã la a yeela Pilat yaa fo n yãs woto pʋgr t'a tõog mam zug ye ayo yaa zaalem ralla n bala tɩ yaa Wẽnd bal n yɩ Wẽnd n na n kõ fo tõog-kãng kɔa wala Wẽnd tõogã pʋga t'a na n yãk yẽ n pʋɩ ne fo la bãnge la ral fo bãng ned ninga n yɩ sabaabo tɩ mam wa kãanẽ wã bãng t'a soaba tʋma yel-beed sẽn yaa yel-beedã fãa taoor soaba y wʋmame yãmb na n yeele t'a waame n kii tɩ yaa yãmb yel-wẽnã yĩnga t'a soaba neda menga a Zeezi vɩɩmã fãa tõre a ka tol n goma ãdem yel-wẽndã mengẽ bala b yeelame t'a ãdem n tʋma maana yel arzãnã pʋga tɩ yẽ wẽnd ne wẽnd yõsg taaba tɩ Wẽnd gẽnes ãdem masã n pa t'a sũurã Wẽnd sũurã puugi ne ãdem biisã la masã nebã ra kʋʋda rũmsi bõe-bõe dat n kos Wẽnd yaaf kɔa la Wẽnd ka tol n deega yembre pɛrba bala yaa taa n zĩisa naase pɛrba yeelame na yɩ tɩ Wẽnd yaafa ãdem la kell yaafa a koamba n yaa tõndã Wẽnnaam menga a sigame n dee ãdem-biig yĩnga n lebg ãdem-biiga tɩ b na n kaa pika zugu t'a zɩɩmã ralge tɩ tõnd yel-wẽnã paam sugri ba. Nombre 23, verset 19. A tõnd tara su-kiilem yãmb pa get sagõnga la saagã n yĩ tãsdẽ wã yaa wʋmam mi saagã sãn tãse ya ya est ce yãmb tara Wẽnd yella fõ yãmb mi Wẽnd bɩ est ce yãmb mi Wẽnd sɩda a yãmb zoe yaa la meera mogrã fãa n dat b d fo kɩbeene fãa ka minim n yãta fo n sake tara rabeem wʋsgo Wẽnd ning n naana saas la naan tẽn-gõngã la naan ãdem-biisã tɩ yãmb yeele a naana arzã la naana bugmã la yɩl tɩ yẽ kõ nebã arzãna ral yẽ menga waa tɩ b yõka a ka pika zugu tɩ pɛrb la yeele tɩ ayo ka woto dɛ tɩ yaa biiga a sẽn da roge wala fãa yaa mor bɩ pʋʋs Wẽnd bar ayo fãa yaa more fo yella manegem fo ka tar problème ye t'a a roga biiga yembr bala biiga ye zãn-tãong n dɩka n wa yetɩ nebã reeg n kʋ tɩ yẽ na n yaaf bãmb la lɩɩg-laoongã pʋgã yaa nin-kãng fãa tʋʋm n yaooda wɛ nabiyaamã Zeezi me n waa yaa kɩba kãngã fo me tʋm la tɩ paam yaooda alkiyom. Clair. Tu travailles, tu as la récompense. Fãa wa tɩ zĩ yetɩ ned kɩ fo poore yaa la nabiyaam dãmb n denga Zeezi wã yaa bãmba bãmb na kẽ arzãn bɩ paa kẽ neb nins n deng n rogem t'a Zeezi na ka wa yaa bãmb na kẽ arzãn bɩ paa kẽ ba na kẽem wɛ. Bala bãmb pa bao t'a Zeezi ki, a Zezi kũumã mengã ka mik bãmb dũni zug kɔa la sãn tɩ taar ki n bala. Le pauvre Lazare dans Luc 16, 26, a kẽ arzãn wa. Il est rentré au paradis. Le pauvre Lazare là, dans Luc 16, 26 là, il est rentré au paradis. Sans croire à la mort de Jésus. Ah, il n'a pas eu besoin de croire que Jésus est mort. Jésus n'était même pas encore venu. Donc dans Jean chapitre 19, verset 11 là, Jésus dit à Pilate, celui qui me livre à toi a commis un plus grand péché. Donc pour aller plus rapidement, on va prendre un autre verset qui est Luc 22, 22, 22. Jésus dit là-bas encore, celui qui m'a livré là, il a commis un plus grand péché. Luc 22, verset 22. Oui. C'est pourquoi celui qui me livre à toi a commis un plus grand péché. Il aurait été mieux pour ces personnes qui ne sont pas nées. Chers parents, on est presque à la fin. S'il y a des parents, ne b'an dat n sogse tõnd micro beem kɔa pa n dat n sog fo sokrame ayo ka bala Wẽnnaam yella ka kelg n zĩig n bʋrda tɩ nebã wa lod fo yaool n lebg ã yã muna n fɛglem ned sẽn yaa rao a kɩka n dat sɩda a ka yɛɛra sok kɔa bala sokra beng mikame tɩ Wẽnd menga a maaname tɩ ned woo ned n dat sɩda ralla a minim n sokrẽ fa dẽ sokame bala vɛɛrmã sẽn be bala a mikame tɩ tõnd tẽ n kõ fo tõnd kõtame bala nabiyaamã Zeezi Biblã pʋga a kũumã yaa yel-beero Korãnã pʋga b yeelame tɩ ka ki. Donc Korãnã n pẽ sɩda n yɩɩda neb nins yaa t'a kii wã kɔa bala ned a yet tɩ yẽ kũumã n na n kɩ tɩ b yõk yẽ yaa yel-beer la b na n tʋme tɩ yaa bugum la b na n kẽ tɩ Korãnã yetɩ non a ka ki ka yẽ la b yõka ye mashallah sɩd pa le be ziir yõ ye verset rãmbã yaa wʋsgo développement rãmbã yaa wʋsgo la ratame tɩ tõnd bãnge nabiyaamã Mohamado Wẽnnaam n tʋmsa tɩ yaa tõnd fãa nengẽ wã ra maan sãms wa tɩ ta arzãna n dat n kõs tɩ sɩd kãngle ka tar yõode d reng n kõs dũni zuka n bãng tɩ nabiyaamã Mohamad Wẽnnaam tʋmsa lame tɩ yaa tõnd fãa nengẽ tɩ yaa tõnd fãa fãagda fãagd me ka le be tɩ sã ka nabiyaamã Mohamade rẽ kɩ tɩ yãmb n kẽ dũni wã we-bisa naasã fãa yãmb na yãam tɩ moẽm be baa na sa tɛmse b tara mise rãmba docteurse neb n be université rãmbã n karem sõma yaa moẽmba n tuubde tɩ yaa nasaar rãmba bala Korãnã yãs woto bũmb pa solo Korãnã pʋgẽ ye dũni wã yɛl fãa dĩinã yɛl fãa a welsame tɩ b beene fo ka n tol n tɩ yã gaf n manege n le ta Kʋrãana ye fo pa leb n tɩ paam sɩda fo na n paam sɩd ninga sẽn tabende tɩ fo vɩɩmã n maneg dũni zugu la t'a tɩ maneg laare tɩ sãn ka Kʋrãana pʋga. Donc mesã sãn da be yibeoogã yaa ne yeela ka segde tɩ tõnd saad n lob tãag kugu tɩ gaf rãmbã yaool n bee n kɔa n saad n kilgdi mam neng wã yaa woto bãmba yaa woto ka woto n zab taab n gilgdẽ yõ ka tõe n kodg mam rũngã a n kodg mam rũngã wẽn ka maane ral tõnd bãng bũmb ning yĩnga yaa bõe yĩng tɩ yaa woto wã rẽ yĩng la tõnd me sẽn saad woto n gilgd ka tɩ rãmbã n taasdẽ ma sẽn wa rata sokre tõnd micro beeme a tõe n daoog soka bala Wẽnd yeela Korãnã pʋga وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Sourate 51, verset 56. Voilà, Sourate 51, verset 56. Bãmb ka naan ãdem-biisã bãmb naan bãmb bala mikame tɩ yaa Wẽnnaam tũudmã mikame tɩ yaa tũudmã yĩnga la Wẽnnaam ãdem-biisã a sẽn naaname tɩ yaa tũudmã yĩnga la leb n tʋms nabiyaam dãmbã b nengẽ wã ra tõnd fãa n yals zĩ yende tõnd fãa fasem Wẽnd goamã n wum taaba tɩ na n ket n be dũni zugu n da wa tɩ ta laasre tɩ yella pag tõndi. Donc voilà à peu près ce qu'on avait comme message à passer ce matin à la population de Saba. Ce qu'il faut savoir, c'est que dans le message, on cherche uniquement à trouver un terrain d'entente et à facilement faire comprendre les gens pourquoi les deux livres sont là et qu'est-ce qui est comme différence dedans. Après cela, chacun selon lui-même, son propre entendement et sa spiritualité pourra comprendre que c'est le prophète Mohammed, l'unique prophète issu de la postérité de David qui a été envoyé comme sauveur et pour le salut de l'humanité. Clair. Donc, on est à la fin. On remercie tous ceux qui ont prêté attention à notre échange, à notre discours. Comme on le dit, c'est un dialogue interreligieux voilà, qui évolue ici au Burkina. C'est aussi qui auront des questions à poser, il n'y a pas de souci. Ceux aussi qui ne veulent pas nous approcher, on va leur donner notre numéro. Ils peuvent à tout moment peuvent nous contacter, on va échanger. Voilà, s'ils ont des gens aussi qui aimeraient nous appeler, ils peuvent appeler. Les numéros, le numéro Moov, c'est le 51 30 50 73. Je répète, c'est le +226 51 30 50 73. 51 30 50 73. Numéro 1, il y a un numéro tellement. Il y a 15 la yembre, 15 15 15 la table. 15 la yembre, 15. 593. Numéro Orange, c'est le +226 66 40 92 89. Je reprends le numéro Orange, c'est le +226, le 66 40 92 89. Je reprends en mooré, 69 64 pardon, 98 64 98 64. Donc, chers parents, on a été ravis d'échanger avec vous. 30 secondes. Voilà, donc on est à la fin. Le frère Sori va clore le débat et puis voilà l'échange. Et on se donne rendez-vous à un autre jour. Comme vous avez pris le numéro aussi, ceux qui veulent comprendre certaines choses à tout moment, ils peuvent nous appeler, Inch'Allah. L'islam, c'est la seule religion qui appelle au dialogue. C'est pour ça que vous n'allez jamais voir une autre religion en dehors de l'islam qui appelle les gens à venir échanger. Hakali lomba tɩ b wat n yaa woto n bool neba n yet tɩ b wa tɩ b échanger, tɩ b wa tɩ b vérifie nabiyaam dãmbã goama. Bala Wẽnnaam kõ kaset Coran pʋga, Sourate 3, verset 64: et aux gens du livre, venons à une formule commune entre vous et nous de n'adorer en dehors d'Allah aucune autre divinité. Yãmba, Wẽnnaam n sik Abraham n kõ tɩ nabiyaamã Mohamad na ka wa tɩ d zĩndi ne taaba n welg gaf rãmba n lags n gese la d bãnge tɩ zĩiga ye. Wẽnd yaa ye t'a Jésus me yeel Jean chapitre 17 verset 3: Or la vie éternelle, c'est qu'ils te reconnaissent, toi le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Donc là, Jésus me yeele arzãna rall b bãnge tɩ fo wa Wẽnde, fo la a kɩk Wẽnde sɩd Wẽnd sẽn yaa yembre bũmb ka lagm fo la bãnge tɩ maama Jésus yaa Wẽnnaam tʋm-tʋmda. Ka Korãnã pʋg la n gomda de, yaa Biblã pʋga. Jean 17. 17 verset 3. Donc lislaangã yaa dĩin sẽn dat sõsgo, ka dĩin n yaa zabre rẽ kɩ tõnd dĩinã pʋga ayo la ikrah fi din, zabr ka be ayo wa tɩ d wẽ sãn ka wa n mikame tɩ ned wa rat maana fo pãnga la ka dĩinã pʋg bal dɛ zab kãngã yaa ned woo ned sẽn tar yama tɩ baa rũmsã fãa zabda zabre baa bõn-pagsã yãmã n get lalsã zutu rigb n wa tɩ rigd beene la yaa bũmb pʋga pʋgẽ tɩ ned wa kos kɔa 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 yetɩ ral fo yɩɩ fo pagã tẽe rata fo paga soata wa yaa ne bu-raoogo yetɩ fo yɩɩs f kamba tɩ yẽ wẽb n kʋ bala yẽ rat n kʋbame wakat kãngã baa fo na n kii pʋgẽ fo me na n défendame tɩ nasaara n boonde légitime défense. Légitime défense, b sã n yeel moẽmba tɩ moẽmbã ka le tẽ ta droit tɩ b pʋʋse, pa le ta droit tɩ b taas b diini la b yik n dat n wẽg moẽmba wakat kãnga yãmb tõe n yikame n teege la ka yik ne sʋʋs kɔa rengd n gesa administration pʋga est ce yaa la loi yell bɩ yaa bũmb yaa wãn to-to tɩ yãmb yella manege. Donc dĩinã lis-laoongã yaa faoog zĩiga, ka tʋʋb zĩiga ay ka paoog taab zĩiga ka zĩig maan ne tẽ n pil woto pila wa waoongo yaa zu-beedo fo na n paama yel-wẽna fo na rɩka zõnb rãmb Wẽnd nengẽ a sẽn pila yaa limoong yelle yaa limoongã n seka na n pila nengã Wẽnde la ket n kot Wẽnde fo kurga sẽn ka kupa yaa yɩ me limoongã n seka na kõ sɩ tɩ yaa nabiyaam n yeele t'a kupa pantalon wã fo me ra wa tɩ rɩk yẽ n zẽngdẽ maan ne tɩ sẽn tar yikd wotone wã n tar top top wakara tɩ mansa ka paoor zĩig ye bala fo n paoogda mikame tɩ yaa taoor soaba nabiyaamã Mohamadu la ba kell n naag n paoogde la paoog Wẽnd n paa bala yaa Wẽnd sagle teemsame fo n ka basd rẽndã n get tɩ yaa wa n yãnna n sa fo na n bas teemsã fo tɩɩmã zuiigb ne rãmb fo yaa wasaabga b na n bao yʋʋr n kõ fo n wa sãam fo dũni wã tɩ fo ka bas fo rẽndã ra lebg n tɩ maane tɩ n basbã yaa teems la yãmb yaa piis la yãmb yaa boees la boeese d na tɩ kẽ arzãn ne taaba nabiyaam la yãmb sẽn paoogda d gũusd no-goamã na wa tɩ paam zoenuf rãmba t'a wa tɩ yɩ sabaabo n welg tõnd ne Wẽnde la welg tõnd ne nabiyaam dãmba ye. Donc Donc, ce matin ici pour vous transmettre le message de l'islam. C'est notre devoir, c'est le devoir de tout musulman, tout bon musulman. Puisqu'Allah est dit dans le Coran qu'il nous a choisi en tant que la meilleure communauté qu'il a fait susciter parmi tant d'autres. Parce qu'on appelle les gens au bien, on interdit le blâmable et on croit fermement à Allah subhanahu wa ta'ala, à son unicité. Et aussi Allah il a témoigné dans le Coran, dans la sourate 3 au verset 20, en disant au prophète Mohammed que le prophète Mohammed était sur le droit chemin qui est l'islam. Et que le prophète avait aussi pour mission de propager l'islam en prêchant son message. Et si les gens contredisent le prophète Mohammed sur le message avec lequel il est venu, il devait se les dire, lui est soumis. Et il devait les inviter à se soumettre. Viens, viens. Allah n'a pas dit au prophète Mohammed, transmet le message, mais ils sont responsables de ce qu'ils feront. لا إكراه في الدين, Allah dit dans la sourate 2, verset 256. Nulle contrainte en matière de religion, le droit chemin s'est distingué de l'égarement. Allah, il a témoigné qu'Abraham, il n'était ni juif ni chrétien, mais il était entièrement soumis à Allah, c'est-à-dire musulman, sourate 3, verset 67. Et pour clore,